Балаҕан ыйын 27 күнэ Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр улахан суолталаах күн. 1990 сыллаахха балаҕан ыйын 27 күнүгэр Саха АССР 12 ыҥырыылаах Үрдүкү Сэбиэтэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин судаарыстыбаннай суверенитетын туһунан декларацияны ылыммыта. Бу история киирбит докумуон өрөспүүбүлүкэбит социальнай-экономическай бигэ туруктаах буолуутун, норуот духуобунай сайдыытын түстээбитэ. Саха норуотун чулуу бас-көс дьоно, үөрэхтээхтэрэ 17 үйэ 70 сылларыттан саҕалаан бэйэни салайыныы быраабын уруккуттан туруорсубуттара. Тыгын Дархан сиэнэ Маһары Баһыакап Россия ыраахтааҕытыгар Москваҕа икки төгүл бара сылдьыбыта. Бороҕон улууһун кулубата Сэһэн Ардьакыап Екатерина ыраахтааҕыга сахалар тустарынан былааны илдьибитэ. Өрөспүүбүлүкэбит судаарыстыбаннаһын олохтонуутугар олук уурбут дьоммутунан Алексей Кулаковскай-Өксөкүлээх Өлөксөй, Василий Никифоров-Күлүмнүүр, Максим Аммосов, Платон Ойуунускай, Степан Аржаков, Исидор Барахов уонна да атыттар буолаллар. Кинилэр сүҥкэн үлэлэринэн 1922 сыллаахха муус устар 27 күнүгэр Саха автономнай Сэбиэскэй Социалистическай Республиката тэриллибитэ. Сэбиэскэй Союз ыһыллар уустук кэмнэригэр тоҕон сылларга Саха СССР Верховнай Советын председателэ Михаил Ефимович Николаев РСФСР народнай депутаттарын съездын трибунатыгар республика статуһун үрдэппитэ. Российскай Федерация иһинэн сувереннай судаарыстыба таһымыгар таһаарарга этии киллэрбитэ. 1990 сыл балаҕан ыйын 27 күнүгэр Саха СССР Верховнай Сэбиэтэ автономия диэнтэн аккаастанан Якутская Саха Советская Социалистическая Республика дэммитэ. 1991 сылга алтынньы ыйыгар Саха Республикатын Президенин туһуна олохтоммута. Ахсынньы ыйга бастакы президенин Михаил Николаев анаммыта. 1992 сылга кулун тутар 31 күнүгэр Саха Республиката атын республикаларын кытта тэҥ бырааптаах субъект быһыытынан федеративнай договорга илии баттаспыта. Ол түмүгэр Россия федеративнай судаарыстыба быһыытынан чөл хаалара ситиһиллибитэ. 1991 сылга ахсынньы ыйыгар Саха Республиката билиҥҥи аатын ылыммыта. Саха Республикатын Конституцията Саха Республикатын Верховнай Советы 11 уочарата суох сессиятыгар 1992 сыл муус устар той күнүгэр ылыныллыбыта. Саха Өрөспүүбүлүкэтин былааҕа 1992 сыл алтынньы 14 күнүгэр гербэтэ ахсынньы 26 күнүгэр олохтоммуттара. Билигин Саха Өрөспүүбүлүкэтэ суверенитеттаах дуо? Судаарыстыба эрэ суверенитеттанар бырааптаах. Россия иһигэр киирэр өрөспүүбүлүкэлэр судаарыстыба дэммэттэр. Биһиги судаарыстыбабыт Россия, Российскай Федерация суверенитеттаах. Күндү оҕолор уонна биир дойдулаахтарбыт! Саха Республикатын Государственноһын күнүнэн Кэбээйи орто оскуолатын аатыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит, доруобуйаны, ситиһиини баҕарабыт! Мин саха саарына буоламмын, сахалыы саныыбын туойабын. Ыһыахтар, оһуохай, олоҥхо. Мин олохпор саха тылын байҕала, суохтара буоллар дьэ олохпор, хантан булуомуй мин сааталы. Ол иһин буоллаҕа арааһа, мин дойдум түптэлэс тымныыта, уораана куталыыр куйааһа, кутталлаах ыырдара сырыыта, саныахпар барыта үчүгэй, саныахпар суохтара кэрэгэй.